سلام و درود برای بچه چنل گودنوب. خیلی خوش اومدید به اپیزود 20 از واکترو بازی استارفیلد. امیدوارم که هر جا که هستین حال دلتون خوب باشه و امیدوارم از این سری هم لذت برده باشین تا اینجای کار. برو بریم با هم دیگه بازی ببینیم. خب آقا، اپیزود قبلی اومدیم توی این چیز رفتیم دعای. خب بعد سارا اینا رو دیدیم بهشون اتک شده. مشکلی که پیش اومده بود اینه که آقا الان ما رفتیم اونا رو نجات دادیم. خب یعنی سر پاشون کردیم این داستانا و اینکه باید برگردیم تو لاج توی میشنا. خب ایسا میشنا رو بیارم. آقا توی میشن نوشته گو تو لاج، همون جایی که آرتیفکت رو در واقع میذاشتیم. خب الان ما میخوایم بریم این تو نمیذاره، یعنی نمیشه بریم تو، برمیگردیم همین جایی که الان دیدین. خب بریم همین تو و مثل اینکه یه باگیه. خب این باگی واسه اینکه برطرف بشه باید چیکار کنیم؟ باید یه وردی از اون سولار سیستم بریم بیرون. خب تا بتونیم برگردیم به وردی توی همون نیو آتلانتیس و بتونیم چیز کنیم، ادامه ماجرا رو بریم جلو. بریم حالا یه حرکت. من خیلی پشت صحنه تو چرخیدم و گشتم و این داستانا. آخرین سولوشنی که اومد، یعنی که دیدیم مثل اینکه چند تا پلیر رو بهش خورده بودن به این باگ، این بودش که برگردی توی سولار سیستم بیای بیرون و برگردی توی داستانه. اوکی الان ما میریم یه بک میزنیم. خب یه بک دیگه میریم. آقا اصلا کجا بریم؟ بریم آقا شما لند بفرمایین اینجا، جامپ کنیم، جامپ میکنیم به این ور، خارج بشیم از این قضیه. بعدش دوباره برمیگردیم به همین جایی که تارگت خورده میشه. امیدوارم که این باگی فیکس میشه. باید یک ساعت داشتم میچرخیدم توی همون چیزه. آها اسکن اومدیم. احتمالا یه چیزی اون اینجا بازو ایلیگال فلان آها الان درسته. برگرد تو لاج. باگ ریزی بود که اصلا یعنی چی. خب آقا چی شد؟ این اونا داشتن آرتیفکت جمع میکردن برای بچه که اینجا بودن. ببینیم چیه داستان، چی شد اصلا این تو دعایی که زده بودن سارا همه رو ترکونده بودن. برای ما رفتیم اونا رو نجات دادیم. بعد بریم این ور چه خبر. اوه شیت. خب آقای برتو زدن ترکوندن، ربات اونو زدن ترکوندن، حمله شده ناجور. چی شده؟ Barrett, it's Sarah. اوه برتو کشتن. There's nothing more we can do. پاشو. Much time. Barrett. چرا اینجوری میشه؟ We're going to keep going. We'll finish this adventure you started. It's okay. برتو کشتن. Be at peace. He's اینجا نفس میکشه آقا. اصلا We درست can't change anything now. Come on. آقا چی شده آقا؟ ربات عزیز. I appear to only be seriously damaged instead of critically damaged. Fortunate that you are likewise relatively undamaged is also preferable to the alternative. خب واسکو سالمه. چی شده آقا؟ آقای توضیح چی شده؟ Quickly after you left. I hope so. We held him off while Noel escaped through the basement. There's a door that leads to the well district. آقای
I should run some additional diagnostics before resuming normal function. آقا برای تو حمله کردن اینجا وقتی که ما رفتیم دعایا نجات بدیم. خب سارا اینا نجات بدیم و زدن همه رو پکوندن. الان این گفتش که وقتی که رفتی سریع همه اتک زن. اوه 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 تو زنده ای؟ Took you long enough. Noelle, she might still be in danger. There's a secret door in the basement. Leads right to the well district. That would have been the safest route for her to run. اوکی با بریم نوال نجات بدیم. گفتش که سیکرت دوری توی بک دوره با بریم اونجا نجات بدیم. آجی سیکرت دور. آقای سیکرت دور کجایی؟ بریم که اوضاع خیته. آقا چی شد یهو چرا اتک خوردیم؟ اوه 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 برات هم مردم. برات مرد با خیلی حرف میزن. مال تویی؟ چرا اینجوری؟ دیوانه. Stay back! I'll... Oh, thank God. Thank God, thank God, thank God. خودیم آقا. آرتفکتر داری؟ I do, but where do we take them? Oh, there you are. Oh. I wasn't expecting you to run to the eye. You! You're not getting the artifacts. این کی بود؟ گاردین اومدن. Let's see if they can slip from my grasp this time, shall we? Ooh. Run! این یارو خیلی بالاست. رانت چی رفتین نامردا؟ دیدم نداریم. هیل ندارم. بیا اینجا. بیا این دیگه. مثل اینکه واقعا باید ران کنیم. مثل اینکه فرار خدا رو. اوه روی هیچی اثر نمیکنه. فرار رو برقرار ترجیح بدیم که میزنن جرو با جرو. در واقع سارا کو؟ یا ابوالفضل حکم ندارم. بریم داستان داره عجیب میشه. آقا من انتظارم چیزی نداشتم. چرا فقط من بدبخت رو داریم میزنیم آقا؟ این همه آدم اینجا. آقا
مسخره نامردی آقا من هیچی ندارم بسته اولم نمیذاره بخوریم آخر هیل ندارم چی هیل ندارم شیت بیایم بریم آقا بیایم بریم let's go just go just save your ship فرار فقط جاست فرار Start the takeoff sequence now. If he follows us into space, maybe we can get away. بشیم با این شیپ مسخره آخه من کجا میخوام برم کن چه دعواییه آرتیفکت ها رو گرفتیم باید دریم فقط باید دریم ایجاد کردی آرتیفکت ها من نمیدونم بیرون هم هستن 100% بیرون هستن ناشن What are you going to do with the armor? این هم نمیخواستم سوار شد I wonder. اصلا که من نمیاد All this. You might have a larger role than I realized. Mistake on my part. Keep collecting the artifacts. We'll meet again. Maybe you'll glimpse the unity that... برم کنم برگشت گفتش که آره دوباره آرتیفکتاتون رو شروع کنیم به جمع کردن دوباره هم دیگر خواهیم دید دوباره به هم میرسیم ولمون کردن برو میده آی دوباره از در این طرف اولین فرصت به شیف درست درمون بگیرم اصلا نمیشه با این با فایت داد تاب کن یه دقیقه بباییم آقا من یه مدپک میخوام حقیقت مدپک ندارم جون نداریم به ما بدین You're back. Thank the blackest sea that you and Noel are safe. And the artifacts? The lodge. لاجو که زدن ترکوندن یه artifact برات نتونست So, we slipped from the Starborn's grasp, but not before taking a stab straight in the heart. We need to talk locks and bolts. Lodge and the Eye are not secure. بعد میگه Just means هانترست he's playing گفتن the waiting man's game. He'll be back once we've done all the work of collecting the other pieces. The hunter, he probably found us because we're somewhere obvious. ترسیده A قشنگ populated area, just like how the Starborn found you orbiting Neon the first time. But the fact that they're competing with us to find the artifacts means they can't get them without searching. So we put the artifacts somewhere in the fringe, or on something that can slip from their grasp if they do another strike from the curtain. یه دونه استراک Hope هم your تو بریم. walls are high, just in case the Starborn get lucky and find the spot to do the breach and storm. Here, keep the artifacts safe. I guess we'll meet back at the lodge after.
New armory. Screen to say the ship's cookie. اوکی. خب الان باید اوکی باید بریم یه جایی بسازیم. Vladimir are right. The artifacts. عرضم به خدمت شما که آره یه جایی بسازیم آرتفکت رو درست کنیم و اینکه دوستان بهش دسترسی نداشته باشن. توضیحی هم که داد گفتش که باید بری توی اون آوتپوستت واسه آوتپوست من از کجا بیارم بری اونجا و چیز کنیم چیه Anything I can do for you? توی اسکرین بیلد گفت اینو دقیقا گفت همین رو بزنیم بهت چیز میشه که چجوری درست بکنم. آرتیفکت اگه دستمون باشه بیشتر از حالت معمول به اتک خواهد خورد. بشیم بریم. هیل ندارم من. عجب گیری کردیم. کجا بریم؟ خب کجا نیوت دور بگیم نیو آتلانتیس میزن چیه رو میدن. خب برو بریم تو لاج. من جون میخوام آقا جون زنگ خطر زدن و بک نداریم شما. ایا بریم جونی اون لامه ها پیدا میکنیم. ماست. It's done. Let's head home. تموم شده مثل این که و بریم به سمت خانه. سارا ببین دو تا آپشن داشتیم واسه انتخاب کردن این قضیه. یکی بریم دعای نجات بدیم یا همینجا بمونیم بعض اینایی که این تو چیز میکنیم. خب که من رفتم یعنی تحقیق کردم که چی میشه اگه این دوتا رو گم شد. داشتم باگر رو نگاه میکردم اینا اومد توی ویدیو. یه بنده خدایی میره از همون توی همین لاج محافظت میکنه و نمیره دعای نجات بده. سارا میمیره. سارا در ادامه یعنی داره یه چیز بشه از اینجا محافظت میکنیم سارا میمورد. ولی وقتی که از دعای بریم محافظت بکنیم اونا رو نجات بدیم خب اگه میرفتیم نجات بدیم برات Constellation has suffered ولی اونور سارا میمورد. حالا یه چیزی شد I know. quite so Look, violently. اینا برگشتن که Kicked into the ground a million times over, but I think I have something. I'm serious. If I may, I know our encounter with the hunter is the last thing anyone wants to talk about right now, but he said something that I can't get out of my mind. چی گفت؟ Unity. Unity Do you remember that? Unity کجا بود؟ He said part of the Because he was stopping us, implying that we were getting closer to it. The thing is, I've heard that word before. It's an important concept in Keeper Aquilas's speeches. The priest? Is the Sanctum Universum going to bless our little crusade of discovery? It can't be a coincidence. The Sanctum has always believed that answers are out there in the stars. Look, I know it's the longest of shots and the biggest leap of faith I could ever ask us all to take, but why not talk to him? بریم با گاردیانا صحبت کنی؟ خب کجا هست؟ It's right here in the city, just a block or so from the lodge. There's no harm in gathering more information. A visit to the Sanctum might actually be quite enlightening. Thank you. I know it's not much to go on, but something about this feels right. I'll meet you over there. When you have a moment.
I'd like to speak to you. 100 تا XP گرفتیم. آره باید مثل این که با صحبت کردن حالا فصلش کنیم این داستان و عجیب شد. The lodge is still our home. خیلی عجیب. We'll make it feel that way again. خب ببینیم چه خبره. جون نداریم ما اینجا، چه خبره آقا؟ میشن چی داد بهمون؟ خب باید بریم با این کیپرها صحبت کنیم. کیپر فست ترابل کنم من با اینجا. آقای شما کی هستی؟ شماره آقای کیپر عزیز. Keeper Aquilus, can we have a moment? Oh, Mateo. It's been too Mateo. long. How are your parents? Your mother still struggling with that azalea garden? No, she figured that out a while ago. Had to adjust the pH levels in the soil. But, Keeper, I didn't come to catch up. من هوا پارسی کنم. What's on both your minds? یونیتی ها چی هن؟ Oh, yeah. How humanity comes together. How we are to love each other even as our universe becomes even more complex. That's not exactly what we mean. Keeper, when you talk about unity, well, does it mean anything else? Something... چیز دیگه هست راجع به یونیتی. Perhaps we should talk about this inside. بریم راجعش داخل صحبت کنیم. امروز من هیچ چیزی ندارم بخورم که جونمو زیاد کنه. هیچ کدوم هرس رو نمیزن. باشه برو بالا یکم جون بگیر بابا. خیلی بریم اینساید صحبت کنیم. بیرون بگو دیگه کی آخه بده کار داره. همه با لباس شخصی نشستن من لباس Now that we have a little privacy, why don't you tell me exactly what it is that brought you two here? خب میگه که الان که اومدیم توی جای نمیدونم چی دقیقا راجع چی دنبال چی میگردین. Discovery of these anonymous. We were attacked by a group called the Sora. We've lost people, Keeper. Oh, I'm so sorry to hear that. And these Starborn, I take it they're different from the people of the settled systems? But There have always been mysteries that seem to defy our understanding of the universe. Beyond rational thought. We enter life as an act of someone else's faith in us. There's no way of knowing who we will become, and yet the risk is made anyway. So you've pushed into the unknown, not knowing where it would take you. And it's brought you here. artifact من آورده بینم. We know search. I think I can. If you're willing to find your way in the dark for a bit longer, I can give you a path to discovering its meaning. There's an old story, far older than the Sanctum Universum, of someone who walked the settled systems and saw every corner of it. This pilgrim claimed he found the true meaning of unity. I always thought of it as just a parable for trying to bring humanity together, but maybe it's more. میگه که برمیگرده داستان به سالهای قدیم. یه بنده خدایی اومده اینجا و همه جا رو گشته و از در واقع پیور یونیتی دنبال این چیزا میگره. ولی خب میگه که خب چی هست؟ In my story, the pilgrim met the founders of the House of Enlightenment and the enigmatic cult of the Varun, and he gave them each a part of the truth. Then he goes to his final resting place to live out the rest of his days in contemplation of infinitum addendum, his addition or contribution to the infinite. But what if the story isn't a metaphor, but a code, a way of finding the pilgrim again, or at least
his grave. Oh. Yes, something must be there. I just can't put my finger on it. Maybe the answer will become clear when we have more. The House of Enlightenment and Varun have versions of this story. The Enlightenment work out of the well here in New Atlantis, helping the poorest citizens find a better life for themselves. Varun worshippers are more enigmatic, but there is a lone zealot that was captured recently for attacking UC ships. I visited her a couple of times. Hopefully she'll be willing to talk to you as well. I'll stay here with the keeper. We need to catch up. And I wouldn't mind asking him a few more questions. اوکی آقا گفتش که واسه اینکه داستان بیشتری بفهمیم چه خبره از اون داستانه نیتیا باید بریم با اون کلونی والون صحبت کنیم که وارون صحبت کنیم که اطلاعات بهتر و دقیق تری به اون بدن و گفتش که اتک خوردن با یوسیا تاک تو ده هاوس آف اینجا. خب با این دو نفر باید صحبت کنیم با این هاوس آف فلان و با وارون. این نزدیکتره این نزدیکتره همینجا بایستادی؟ همه جا یوسی زندان عزیز اینجا همیشه ما رو میگرفتن. By the way, Captain, Sergeant Yumi was looking for you. Sounds like he's got more work. ای بنده خدا افتاد زندان. A visitor? I have all the company I need. He knows not the truth. He sends another to ask more incessant questions. Perhaps you should hear us out before you decide to cast judgment. The great serpent waits in the shadows. He will entwine the universe, and all but the faithful will be made as dust. That is the truth. No more, no less. Anything you could tell us would be tremendously helpful. Yes, I have spoken to your keeper about this. I will tell you what I told him, and then you will leave me. Jinan Varun meets the unbeliever. He gives false prophecy to Jinan. But such is Jinan's conviction in the great serpent, he does not hesitate. He cuts the unbeliever down. But the unbeliever returns. Jinan realizes the great serpent is testing him, and he will not be found wanting. 4 times they fight. Over 120 rotations of the planet they are on. Remember these 4 battles, Jinan, the unbeliever says. Remember these 120 rotations. But Jinan knows this is blasphemy and delivers the killing blow. That is all. آره آقا گفتش که داشت از صحبتایی که اون جینان و اون یارو آن نمیدونم چیه صحبت میکرد. گفتش که اینا با هم دیگه همیشه دعوا داشتن و دعواشون به اینجا رسیدش که آقا دیالوگاشون هم گفت که یادم نیست. میگه این یادت باشه که این آخرین 4مین دعوامونه فلان این صحبت ها این بحث ها، ولی همچنان تو روتیشنی افتاده که همچنان ادامه داره. Then we are done. فهمیدم چه خبر. مثلا که اصلا نفهمیدم. خیلی داستان داره پیچیده پیش میره. دارم گیج میشم. برو تو. برو بریم با اون یکی داشتمون هم صحبت کنیم. اون فست ترول نداری؟ ای بابا. اینا رو
رسیدیم. خبر اینجا بالا The Will. رفتیم ساختمان مرکزی فکر کنم، همون جایی که هی جلسه ملسه میذاشتن واسه اون. There's something I need to talk to you about. سارا جان یه دقیقه نمیخواد با من صحبت کنی؟ کجا بریم؟ هلو تو کی؟ اندی. اومدیم با اندی. A lot of people in need. If it's about the financial or food assistance programs, we are backlogged. Don't worry, we're doing everything we can. Oh, we're not. Sorry. Can I help you? سیبیلایی داری. Keeper فلان sent a minute to talk about the pilgrim. We don't mean to be intrusive. Any information you could provide would be very useful. Listen, I've talked about this with him a ton of times, and there's no record of a Unity pilgrim. But since you both insist, our early records are mostly administrative. Humanitarian projects, group counseling notes, charity expenditures. But there is a series of exchanges the founding members recorded in a lot of detail. It's the closest thing I have to what Aquilas is describing. Coffee and A man walks into the first house of enlightenment. The founding members just call him the Drifter. So they think he's a charity case at first, but no, the Drifter asks them a bunch of questions. If your philosophy is built on an individual's own morality, what about the second person? That second person might disagree. Isn't the problem of two what you're really looking for? And the founders respond, each individual must understand how the second person lifts them up. All of human effort is a story of cooperation pushing us forward. And it kind of goes on like that. He comes back every week for a year. Same conversation every time. Second person this, the problem of two that. Honestly, I think the founding members made it all up. There was a little more hesitation being openly atheist in the early days. I think they were experimenting with writing their own scripture. Fortunately, that got abandoned pretty quick. After the records of the Drifter end, you never see anything like it again. داشت راجب داستانی که کلن این بحث پیش اومده بود صحبت میکرد. گفتش که آقا اینا توی وقتی رفتن توی خونه اون یارو 2 نفر بودن که همچنان بحث میکنن، ولی خب مثلا اینه که یه سکند پرسنی هم بودش که این هر سری هر هفته میمونه این سوال میپرسه و داستان خونه. Always happy to help. If you'll excuse me. زیاد دارین صحبت میکنین. بریم داستان چی هست. هیچی از شما در نمیاد. شنو بعدی آقای کیپر برگردیم چی کیپر Signed up for a test run. در بازه میکنیم Like these lifers and well rats. No way. Not me. بروا کنیم این ور. خب Only a few months. داستان داره عجیب دارم گیج میشن. نمیدونم اصلا چه خبره. رفتیم اونجا اتک زدیم برگشتیم این مرده بود رفتیم اون ور مال یکی بگردیم یکی رو مثل اینکه بکشیم. خیلی عجیب داره داستان پیش میره. بریم دوباره پیش این کیپر عزیز. کیپر بیا رفتم باشون صحبت کردیم. Oh, you're back. What did you learn? Was there something hidden in their stories, like we thought? If there really is a location the Pilgrim wanted us to find, those do sound awfully like coordinates. What else did you learn?
یه چه گرفتیم این داداشم گفتش 2 تا 1. Planets are often named by number. That second might mean the second planet in the system. Oh. Was there anything else? چیز دیگه هم بود؟ نه واقعا این رستوری دپلوی must mean something. Yes. What he added to infinity. Maybe that points to a name. If we're looking for his resting place, we'd need to know the name of the star system, wouldn't we? Let's see. We have something that could be coordinates. Something that could point to a planet in the system. But what's the name of the system? Infinitum addendum. What if we break down the parts? No systems named finite or add. That just leaves in and dumb. Well, that's certainly how I feel. این دام doesn't name of the آره ما رفتیم الان یه سری اطلاعات به دست از این 2 نفر که لوکیشن این یارو فلانا رو به دست بیاریم. خب الان میگه که سکند و تویی که اون یعنی سکند اند تویی که اون یارو گفتش که معمولا سیاره ها با یه شماره های نامگذاری میشن. حالا الان این شماره هایی که این داده و اون صحبتی که با اون یکی کرده بودیم جنان منان گفته بود، گفتش که خب بذار ببینیم اسم رو اولش میتونیم بذاریم بغل هم و اینا. اولش گذاشت این دام در من نیم استنی سیستمی که هستش اونجایی که اون یارو زندگی استراحت میکنه هست اون رو بریم پیداش کنیم دامه یعنی Yes, that's it. The second planet این دام اسم at 4 and 120. That's where you'll find the pilgrim's resting 4 place. and 120. And from there, maybe you'll find the true meaning of unity. Before you go, you've now spoken to many different perspectives on our universe. In a way, you'll be carrying their philosophies with you on this journey. I know you're looking for a specific unity, but if you had to guess what it was, what interpretation would you give it? خب گفتش که الان داری اینا رو میبری و فلسفی هاشون هم با خودت داری، یعنی فلسفه هایی که از اون سوال پرسیدی هم داری با خودت میبری. وقتی که این چیزا رو به دست آوری چی میخوای بهشون بدی؟ And once you know, what will you do? Even the most objective scientist holds the belief that observation itself will be of benefit to humanity. You will be taking a similar part of yourself with you when you find the answer. Will that not color your perception of it? بلم کن نمیخوام آقا. Benefit percent can be tested. So you intend to find the truth and then have that truth confirmed by your peers. But unity is a reality born of observation and agreement? It's the scientific method, and I swear by it myself. Well, I won't keep you any longer. This has been fun, I have to admit. Go, find your truth. حقیقت رو بگرد پیدا کنیم. من حقیقت رو بگرد پیدا کنیم. حقیقت ماجرا چی بوده؟ برو بالا. حقیقت ماجرا رو بریم توی سیستم دیگه. اینجا چیه؟ نمیدونم چی بود برای رفتیم. درست اومدم. درسته. سپیس اسپات. بریم سپیس اسپاتیه. خب بریم. آقا بس go to the ایندام تو. مسخره در آورد اسمشو. ما مثلا چی شد؟ از این پلنت باید خارج شیم دیگه. درسته دیگه آقا. حالا اینجا بریم. خب let's go to the space to shipمون. آی شیپ خدا بذار سوارت شم.
من میاد فاست ترافل نمیکنم. آقا یه دقیقه وایسی ما بریم ببینیم چقدر پول داریم، میتونیم یه شیپ درست هم بگیریم، چون اصلا با این شیپ نمیشه فایت داد. آقا یه شیپ ساز. Got anything you need to offload? Trade Right, authorities I always might fine. find my ship. Yes, Let me right خب چه here. I'm شیپایی sure you داریم؟ can find something you like. خب Q و T جا به جا میشه. چقدر داریم؟ ما چقدر پول داریم؟ یورکوی 176,000 تا داریم. ولیو این 265,000 تاست. چه خبر آخه؟ چه خبره؟ چیزی که داریم مثل فروش فقط همین. این هم میتونیم بفروشیم. چند میخرین؟ 5,000 تا. اینو چند میخرین؟ 9,000 تا. مثلا تو چیه؟ دوباره برگردیم به همین. اینو بفروشم. I'm sure you can find something you like. این چنده؟ آقا رو بزن برو بای. خب 126,000 تا سین، 72,000 تا سین. این 260 خیلی گرونه. برگه برندت چیه تو؟ این 72,000 تا بخرم؟ بخریم یا نخریم؟ بریم اینو بخریم دیگه. 72,000 تا کردیت بدم. شیپ جدید. حالا همون پارک اینجا. اوهو الو شیپ جدید. بریم شیپ جدید اون چجوریه؟ این ریجستر شده هم هست. نایس. ترتمیز مرتب و خوشگله. اوه این شبیه اون چیز هست که شبیه اون چی بود؟ اونی که رفتیم تمرین کردیم چیزمونو گرفتیم، تمرینات فضایی. تیک آف کن بریم توی یه سیستم جدید. سیستم جدید ببینیم چه آشی واسه خب این هندلینگش اوکیه نسبت به اون یکی. 3 تا گرفت جامپ داره. چجوری حرکت میکنی؟ اوه چند ثانیه؟ 4 ثانیه میشه 5 ثانیه تقریبا. شمال از اینه داشت بچه ها. مجبور بودیم که بریم دیگه. ببینیم تو چه خبره. یه اسکن بزن. پیدا کنیم رستشو که از خراب. به همین سادگی رست یورو رو پیدا کردیم. الان ما بریم دوباره با این یورو صحبت کنیم که آره تروف چیه، واقعیت چیه، حقیقت چیه. اردک میمونه چرا این چیه. تا ایکس بیو لیتس گو. اسکن کن اینجا رو. چه خبره؟ موره چیزای سمیه اینجا. اون چیه عجیب سنگینی داره. چه جای دارکیه این آخه؟ بریم تو روف هم میتونیم پیدا کنیم. عقب یه نگاه اندازیم. یونیتی میشن چی بود؟
و بریم کلوز آف یونیتی رو پیدا کنیم، سرچ کنیم در رجوعش، بگردیمش. نیت چرا انداختم؟ نیت من انداختم اینجا سوراخ نشد واقعا. راجب یونیتی ها تحقیق بزن. این یه یونیتیه چی هست این هست؟ چی داریم؟ آخجام یه پرد کنم اینم که کرم دیلر چه میخوام. Look at all this. Whoever lived at this homestead seemed to have settled in for the long haul. که داستان اینجا داریم میشه. بگیریم فلان لست. خب رسیدیم به رستش. نظر من یکم اینجا رو بچرخم، شاید داشته باشه که به درد برم. نوشته شو به دست داریم. اوکی بگردیم دنبال همین چرت و پرتاش دیگه. خب به نظر من تا همینجا نگه داریم بسه. خب آقا دمتون گرم که تا انتهای اپیزودم تماشا کردین. امیدوارم که لذت برده باشین. یه خورده گیجدن در گیج شدیم ولی خب اوکی رسیدیم به اون جایی که میخواستیم. یه سری تحقیقات اپیزود بعدی انجام بدیم. آقا همین خیلی خوشحال میشیم که لایک و ساب و اینا رو برای ما انجام بدین چون خیلی کمک میکنه ما. دمتون گرم. اپیزود بعدی میبینمتون.